Сэн байна хүндэ таманай харагшад мүнгэн цэргэд амжуулгийн элжэта дугаар та бүгдэнэ анхаралда. Мүнөөдрэнгөд амжуулгийн эхэн дээр эсэг орноо хамгаалгийн агуу их дайндах авадагша мүн арталдах эсэшэ сусэшүүгээгор ажиллагша ахмад зондо элултын байрэ мүндэй хүргэнэбдэ. Та бүгдэндо элүүр инх утан ахатэ удаан жаргалтэ ажихухэдэнэ хүснэбдэ. Тегіжі мұнодыр әні дамжуылғыдымны әлшар мәне өрелғар ерхін хүндіті әлшінті табығыдыны тайын солқы құсылтай бәнібде. Інімнай қыда бақшы философиян үрдімі доктор, поэт Даштандып Эмиткенович Ачиров. Сәм бәйін Даштандып Эмиткенович. Даштандып Эмиткенович нігі дұрытқыл бәні дамжуылғынға ихіндәрі танай бұшығын шулық бұшығын шулық. Әна орыд күрнемнайға бияты зүжікшін Олег Бабуевай ұншар әна күндеті қарықшыстайынға хонырты көргі елді. Бұрхым бақшыда бұшық-бұшығым байын. Бұрятлы зон байғат еуінді бейді, барон зүңгі жұқубарыны бейді. Хақычы миллион болқығады еуінді бейді, Хойту уртыг же илгарны бидде. Юшим отхуы зондал, Буряту таж гонутте. Уйлын ури биг же мартат, Уймар антепыта ашылнутте. Углодр рукове гандал, Архяунутте. Сын шубон гарвал найши мартак дежа, Сырык монгол утхам най мартак дыхын. Хун шубон гарвал найши мартак дежа, Хухун модан сырыгым най хылтыйхын. Урхам бакшада, Бышык бышыжвайнын. Байын хуршуду атархад юнди би, Босыл жывайын шулын сон, Хора хай хар былын бип. Бүлші жыябын табын хошута туғым алдын юнди би, Бомын тақыл хусны бип. Яғағын хасыртай хамағандын, Яталаши атархыны би. Урхым бақшыда бұшық-бұшы жывайның. Нейсліле нойыды ехерні тұрхыдың. Нейтін зөри зон хойдықыдың юнды бей золик. Нойыдды шывалны бейп. Шоны хонин хойры хорындар од юнды бей. Шоны ин талаварыны бейп. Бұрятыл хум байғат юнды бей. Нугыл хыхэр былын бейп. Урхым бақшыда бұшық-бұшы жывайным. Бұрхынэнға ұрда юнды бей, Бұғы хамыны бейп. Ол жывайын худы күруға юнды шипда соғылдат, Нелбыны бейп. Унығын нүхірін қоғамығы еуінді бей, Удыр ғунығы құсны бей. Бұрхым бақшыда бұшық-бұшы жывайным. Байын ақыда құрсады еуінді бей, Азырғы тұруты адуындың аратын еті керіні бей. Хореғыр дұрын қонымалдың еуінді бей, Шонын ұлты етайын бейді. Бұрятыл хуын байғад юынды бейді. Нұғыл хүхер болын бейді. Ом мәне батмай хұмары я бала. Нұғыл тынамы я хүлісі шта. Даштандып Эмиткенович, ине, мане бурят зонемне муно уйин ажу байдлы
Бухил бурхшел нуди тавайлгахн, ин хундулка асодл нуди дэрхн, ин им шулык бушэмбэнта. Те дыны шулык нэхэда ин асохн майгтэ, ин асодл нудда, шулык асодлда уро яж харюсхвэнэ гшибта. Ин шулык мэнгэ юхнудон ерэн ланды бусигдэхн, тэр сагна хунды хуширсик сагнага гэшабта, тэр уя манэс чхылда, манэс урхнда, нэдл туроохн сагга шабта. Сах хобилза, хэн сах зон хулиэхэн гэшабда. Чигадылда хүн зомны, арод зомны, хүн бэхэн бахал түрүйдэ дэлгүүрэ хэмжэн дархуду. Баха мүнгэнэ хонохо, байлгай хонохо, ихэ аптухэн гэшэ уй гэшабда. Тэр сахта баха ваучарим гарханда, байлык арыттаны байлык хобагданда тигде тере унун сыхыр хобагын юмгу аля холугдын юмгу тиме хунда сутунут ба кум хне урта елега шапта тимерху нангин сечилда ньожей вахын бодулнуда бурхын баксыда ханды же теремде гейх нангин абырха ихе Сахи усын бурхам нэгэ шаапта, тигарылда тэрэ үнзэгэй үншин хабаханда нёжэ ябан асудулнуда тэбэжа хүн зондо, ару зондо хандахан утхатай шулгэ шаапта, гэжа мэнэй тийж ханжа бэсэн бага гэ шаапта. Ти там на уро мэргжлэрэ физик, философ хэм бэнта. Тигэд ино орон зохиол бүшха, на шулэг бүшха шулхангах имгу. Энэ хэзэнэ шулэг бүтчихэл хэм болно та. Тэр хургуулдарж байхада ихэн хургуулдарж байхада ягдага ихэн хургуулдарж байхада хоёр дэхянги дохурж байхада багшмна болтунда даабрыг оханда хэсэлэ тунда болтунда шулэг бүсэд үзэд та гэж. Тэгэхэд би хоёр мөртө шулэг бүсэхэн да. Январ хар ерж ерж янгинама хүйтэн ихэлгүлдаг гэж. Тэрнэ хандык би да. Хуулдын да хуулдын да Зоргаадхи долуучхи наймдхи хлаас торжа байхагадла. Байхада тэрүүл баргазнай үнэн азайтада тэр мэнэй торсолгнүүд талилгдэж хэлхэнда. Эгэ тэрүүшин горобан дөрбүн мүрттэй шулгүүдня бариад үнэн азайтада на хабарттэй шагаража ихэрл байдалхан байхабда. Аюутын ябхада тэр Москвада таян сэгтэй шинэр нэрэгэж на хайыр ихэ шулгня Бариад үнэн азайтада Сыднэжи Барслан Джимбиеве дурдулгар гараханда. Тэндэ хуэша республикин азайтанүүд сэдгүүлнүүд, байгал сэдгүүлнүүд гаржи хилаханда. Энэ хургуулхай хуэша бүшэжы торшэжы хилай бүгэнта, айуатан байхада бүшэй бүгэнта, санин сэдгүүлнүүд та сүлгүүдна гара. Тэр энэ хагадны намууд болжы гархан хуэмда, тэр намууда харуулайтта. Әгіл түрбүшін нам түрі арабын түрбүдіхе залғысылай конференцийн дұрысқылар найын бұланды қарғында бағал сағай қобелді бәйін ұйы сықты. Түрі намын еңігі әшілді. Еңі намын ашар Москвады еңудіхе бүкі союзына залғысылай конференцийн дұрсылғар үсісірі орымды шығалшыды қалбанай күшім болжы. Мэй харды Москваға бұсағында ұртықта. Түнәні ұлда түрі ерін табандыны орынғы орын арғарғарғағын тәгі-тәгі кезе нүртті баға түрі арадай дуңай үндіғыр бүшіктің сүлгөр үші тәпесе үннамы хүбігдің бәні. Орбудхи намын қыда түрі үннам бұряд мұнғыл ұқсатымна, сүрік мұнғыл ұтқымна кезе түрі Хойыр менгі арбанды баға орын арғар баға хыбылғылжы қарғам мәнерге шебеді. Мұны сақты да бұряд қылынды, бұряд орынды шолды, бұряд заншыл екіл мәне засық зорған қандыжы шылығы шапта, тет мұнға саң Мүнгі, алты мүнгі үгідік бұлог ашы апты. Түрі алты мүнгіне ашар дүрбүдіші наме тұзақының болғы ойынғыты
сулугут вапаемну түрнүстте нам муну типографи туктот бенне хайын сакта арха гыза нэдным эне Бурят орун зохиолы байдалым, но засыг түрин тараха Анкарлы ханды олугдын. Анкарлы ханды олугда шантон бүшхын намуды гарахызон кыр зыргы байна ешвэн. Оро бүштэг кунхуда бурят орун зохиолын гот талар ехыл. Хонир хыжа инэйни шинжилы шодолжу байдаг ехотэд. Юнг жы сыгнын гэшэбтэ? Би түрэ хүвулсин арамын табуны литературин жылгаша апта. Тэд бурят орун зохиолсады холбон залусулы конференция, унинэ булавы конференция, дахин Сенеткеже утхага шабда. Тенді конференцияда олыңлы хұрғули бағысул ерізе, залусул ерізе, худылдық бақсынуц ерізе қабадығым бәне. Тәріне дүңгудыр харқында бұряд бөшілік зомны бағы ұсойш балуығы жықылкен арғы ғуи. Бұряд қылымны қосырызы, тонызы бәнігі жандық бәға бе. Бағы түрі конференцияң ұлды. Ханыхыды мүні бағылы, нәділ тұруаны кізе, тұсоға баға ханды беді. Бұрят қылыне байдыл кішкілі өтті, бұрят орын зұхиолай байдыл, бұрят қылыне байдыл бағыл таршу көнекті қолу отайым ғышабды. Тет, нәділ тұруағын тетір конференцияң ғолар, бұрят қылыне байдылай талар таны бұтқыда юң, үрхі байдыл тейім мо ұшы байна? Мұны қылсының кімді бұрят қылымына қосырызы бәні, дүлкен қылынуды қосырызы бәні, мені ұтыдың қылын қосырынығы әлі, табы мені ұтының қылын қосырынығы жәсі бөсті қайымды. Сегет бәкірді бұрят қылы үргөкін тұлы, бұрят қылы құғызөкін тұлы, болу тұзың ұрылтқыға шапта жеті, мұнда бұрят қылын тұқа қойырды Қайсыңға ұғылды мәне үрі хадығат, бұрқында қанды құйым, бұғды құдығытта қанды құйым, арыс құлымдар қанды құйым, шетет құлымдар қанды құйым, инглиш, англ құлымдар қанды құйым, түрі сөзімдікіді. Бағыл тейім құтыл түрізі, түрі сұлық соғы. Бұшы әхімді, түрі сұлық емне арысың. Екі артист Олег Дамбинович Бабуевне екі қойыр бүкі түрі нөтіға хәндір нұттың оңсаға шапта түрі хәндір тұшыңдың дұла яғдет. Түрі сұлықсы вақытта түрі бұрят қылыны қобеді ян тұқы. Бұрят қылың қасымында да құғызіме дұғына ішінгі шапты. Бұрят қылың қасымында да бұрят арыздыны үндіғын қылқыды бұру бұшықымда. Кейкіді Тэрэ бурят хэлэнэ, тэрэ түксүрүктэ бэлэл долад бэхэдэн хэда бурят хэгэзэм дүүмэнэ бахэл холы болды гэшабда. Тэхэдэн тэрэ сүлгэсэг бэшнэ хэмбэда. Тэрэ сэнэхэнэ басэгэд ерэ хэхэнар дүүдүүлэнэ. Сэтэ дүүнүүдэр хутхаагэ дүүдүүлэнэ. Тэгэд хэгэзэм нэ баха, бурят хэгэзэм нэ хэда залусэл нэ тэрэ дүүдүүл хэда тэл диалек юм. Юнгы химда түрі орыс янзар, англи янзар, дуя құтқыз дұлды болу кәсәбді. Тегітін мәне сайыл күгерілі қыда маңғыл нөттіға, маңғыл саяқмарын ғо көгізімсіде залызы, көгізімсіде дұлғызы, үнді өренға чатыртта сырызы, бағыл бұрят қылые, үндің қылые, өдің бұтқоқы орылтығын екі байыртай Залусулсо тейм екі үндің құғызыма құғызы құғызы мәрін құғыры бүші жатық етік дәлі түрінде бағыл сағысын ұрғуыл құғызы құғызы маңғыл екі дүзексіт екі тоғы құрғының жаңы кісі біді. Жекеде, әне бұқы байтылғамны қарсылдықы қиымғыны бұрқышелінуді шығытқы талар монгол тәшіл қараға шығылуылу ғамнел зұпшу болына? Кеймірку кезанды бі да жәді баға монгол қылымына қыда бұрят қылымына баға ондосы қылымға шапта түрі сөлінген түрі кеақтын көлі түрі түрі атығутына екі монгол қылымында дұсы тұңға шапта сонғол сарттул қылды кімдады. Дегетілді мұны өйді бей кімдады түрі бұрят
тогда хозяинка халин делег дингов та, тогда хлынга арсат, тогда монгол делег тархаем гуго, але муно хлысн тазон, энде нёте хлынга чигаде тарду була мне, нухур хубун профессор, сословин доктор, Чайропов старец дивив чинкаде та, одридык тигатулда мене нютакта, мене оранда табун диалектун бенге шапта. Ине газета хада, ине газета санин хада тире табун диалекти тэгше хугжоже хоята талин, бэгла хоят талин. Харин диалектинды газета ордук би. Тире сонгол, сартул, дудин диалекты худа. Баргызын диалектнеда ихуга диалектарныга шапта. Тигатылда орыл дихел хада саша хуцкада ине диалектнуде вешенудия. Яраны хылында хылы бүшкада орыл хиятеге сандыг бия. А осын гол тексте хада тирыл литературны хылындары бүшкадыл бяхада олым хунзанды ылғысты бяхага сандыг бия. А тир яраны хылындын батыр нютуга диалектун да алуухуда бору болох гэж хамдаг гэв да. Зөвлөлдө бурят хөлмөнө хада сааса хөгүзөхө далуусулна тэрний ойлгоза ойлгох гэж их нэдл турдаг гэж хамдаг гэв да. Зөвлөлдө игжи досого нэдл алдынгүй горла гэрлэп хөлнө хөлье хөгжөхүн толо бахал өөрө шат хызыргэрэ бултадал орулдыжы лэ хөлье алдыхгүй хылия хукжоку таларлыха ажылга болхи хоте болнып де таши бахал ина захиохи ажла бахал ыршы дулжа сашта олың намоды гаргарик тегж би хуснып тет муно газамне мэ мэн юхне иха агу иха хендер болжуэна ино шырарта мане эсгорна хамгалгин дэнда хавадык шы ветеранутта оринго зугхо амршылгия хургит тегж би урялхуэн ил тин хендре орта иха мене арутане, еган их тама, еган их, агу их хендрига шапта. Тига тулда тана амрслхада нигул сулугун саду гуутак жаннабир. Онохн сарексин грет захя. Сарин Имитхенович Аширов нагасинга грилта яхн дурсхалда дарунуп. Хара тумур винтовкум, хурин газарай хунхм балбагаре, хорхе унжигым байым Беларус фронтада хасарбагаре. Табы хүрдік винтовхым, талантын үкірем олызы болып өгірі, өзі ебуда қайрытай бойым, өзірхік дәсінді дарғды бігірі, алық үрен нүдінуді, дүрен төші зүгіл бігірі, нөтікта ұлығын амырға ханат, нөлімсі дұрың қағды бігірі. Қалуын қола қазыртта, қасыржы ядажы бәқідім, қолхозы орсықын күртті, қалуын носыжы ядажы бәба, қойыр қарықын нүдінем, хагды же ядыж бәхдин тугар турын тугул толгыжа ядыж бәба өлексин мөхе ихин эбилже ядыж бәба энехин унжигин буйим хорхын кунын болжа бәхдин апрель харин оргысысык гаражы ядыж бәба хорега голын зок теглулж бәба хорхы эне буйимне хари газатты хептеж бәхдин дөрөң дөтөктүм асатай модны халады алып шазга шахна булы Элге борымне өбдірже бәқтін, бұл өлзін шубын, орсықын қарғыремне ореді, бұбыны бұлы. За, енді да. Күндіті мұнай қарықшыт табығыдыно, ина ағу еқі елілтін хендір ор амыршылынып де. Күндіті ветеранутта, ины ділкай дәрі байдық, әң әйқын бұғды құсынып де. Мұны дыремне дамжолға инегер дұрбы дахин олзытыра байырды.